Azbarıñ içinden balaban okop qazdılar bizde. Balaban ağaçlar bar edi, olarnı qoyıp, üstünden de ana çıqqan topraqnı bastırıp, o okoplarda da çoq yattıq. Yaş balalarnı anam evge alıp kire, samolöt kelmegende, bombalağanda. Endi samolöt kelgende, olar da çapıp kelediler okopqa. A biz de yuqlap netip qalıp, Nettip, bizge bir tapçan yapqan ediler okopıñ içinde, onda yatıp ta qala edik. Tañda qapı qaqıldı. Ağam barıp qapını açqanda, eki soldat, üç taneler, birisi ofitser, eki dane soldat onı şu yerde tintip baqıp, bir şey yoq ekenmi dep, soñ evge kirip, biz daa yuqlay edik epimiz. Ana, turıp, davay vas veselayet, on beş minut srok sizge dep. Yaş qardaşım, qundaq balası, bir legençik alğan anam. Balaban legenler bar edi, onı da alğan anam. Onıñ da vagonda edi, ana, o da Özbekistanğa barıp keldi. İ quman bir parça müsür ne aldıq, bir-eki etmek ne bar eken, onı alıp, ana şoman kün körip, bayağı yol kettik. Kiçkene vagonlar edi. Olar polkası bar edi eki yağında. Töpede de oturma mümkün, aşıda da. Anam bir kere yıqılıp da ketken edi o. Dörgat etedi dep ne parovozlar vagonlarını. Bir kelinçek çapqan, tüşken nege, yerge bir aş pişirecek olğan, açqan bir demir, mına yağına da bir tola qoyıp, qazannı qoyıp yaqqan, ana o mina eken ana birisi. Bizler de tışta, aşağıda yata edik vagonıñ yanında işte. Ana o mina patladı, ana apayıñ elini alıp ketken. O apaynı qaldırdılar o nede, stantsiyada. Bir dayımız yahşı usta berber edi de, mına o oquş olmağanda o yaşlar çapıp çıqa ediler de ulitsaneye, birisi bir zapal tapa, birisi bir patron tapa, bir şey ete, çoq balalar qazalanıp ölgen edi. Qazalanıp, şu şeylerni patlatıp. Soñ babam oña ana şu dayımman laf etip, şu bala seniñ yanıñda tursın, anda-mında yürmesin dep, uçenik parikmahira bergen edi onı. Ögrenip, ana şu bizge çoq yardım etti, şoñıñ parikmahir bolğanı. Vagonlar çoq duracaq bolsa, tez-tez ştrmentlerini çıqarıp, birisiniñ saçını alasıñ, birisiniñ saqalını alasıñ degendiy, Şonday etip, bir şeyler qazana edi o yolda da. Çayhaneye tüştik, bir köşesinde bir semya, bir köşesinde bir semya, qapısınıñ ögünde balaban havuz, qurtlı suv, ana şondan, şu suvdan ne ete edik, faydalana edik. Bir üzbek ocasınıñ evinde, oca eken o kişi, nu, yahşı kişi edi, apayı da, özü de, onıñ azbarında quyu bar edi. Varsaq, yoq demey edi, şu quyudan suv alıñız, dey edi. Tökmeñiz, saçmañız, töke alıñız, dep nete edi, yardım ete edi şonı. Ha, biz de mektepke vara kele edik, onda bir faner tahtaçığınıñ üstünde qap-qara ötmekni bölip, birer keseçik etmek bere edi. Mektepke oquğanğa. Ana şoñıñ hatırı içün mektepke bara edik. Şu qara ötmekniñ hatırı içün. Eñ kiçkene qardaşımman, qız qardaşımman anam balnitsağa tüşti. Balnitsağa tüşti, ondan da o bala soñ çıqmadı. Onda da öldi balnitsada. Şahrizapta tanışlar bar edi. Olarman barabar yığıp, anam bir özü köyge qaytıp kelgen edi. Bizlerni şo göz-qulaq bola edi, ağam baqa edi de. Qaç yerlerini deñiştirgen edik. Soñ men bir danesine daa tüştik, onıñ azbarını sıpıra edik, suv sepe edik, nete edik, onı bek begene ediler. Qışta qar yağsa, damda şifer yoq, damnı kürey edik. O endi bayağı esli kişiler edi. Ana olar soñ kvartplata da almay ediler bizden. Ana şu işlerni men ete edim. Qol maşinkası bar edi anam. Qol maşinkası, Zinger maşina, maşinka qol. Ana nasıl olıp onı alğanmız, onı bir palasqa sarıp, bir şey trâpka sarıp, ana şu ne çoq fayda berdi. Artelde qanar tike edi anam. Mına bu pamıq yığğanda, netkende.